Uraryamye nyene tena gusuma uri kuriryamika ubona natubise umukanda mu nta n'isoni. Zana amahera ngende mu soko gusuma. Rega mushinga urawimaritse ubu yaheze. Ubu rero nje n'umushinga ntawe. Urawimaritse nimwe mwa muri abagabo mwe mufise ijambo kila kintu cose warasumye ndateka ndamesura ndakora ikintu cose nuno munsi. Izi tariki 8, izi tariki 8. Ariko ukwezi ntikurahera. Umviriza, ni uri umugabo mu rugo, zana amahera ngende gusuma hama nteke abana banjye kandi nyaruze. I don't want peace. Amahera mfise. Reka shaka kuba wigirisha nga wiboreza. Amahera mfise. Zana amahera ngende gusuma. I want problems always. Urawimaritse ibintu byose wari gukora nije nabikoze sibyo? Impuzu z'abana, impuzu z'iwawe, guteka, gukoropa, byose nije nabikoze. Uno munsi rero uraje ndiko ndaguha amahera yo gusuma. Bisigura? Bisigura ko wimaritse itarahera nzosubira gutanga amahera yo kora wimaritse iheze. Ha! Ubu rero mbo turagabuye, ubu rero ni uri umugabo je ndi umugore canke je ndi umugore nawe uri umugabo. Wowe uri rowimarise uno munsi rowimarise idaheze. Yararangiye, zana amahera ngende gusuma. Wewe. Jewe sinicwa n'inzara afise umugabo. Ahubwo nanjye ndashonje mpa amahera nze gusuma neke. Nyarusa kandi nta bintu vyamyo je nkeneye. Ahubwo byamenye ahubwo Zana yakwiboreza, zana amahera. Ahubwo jewe zana amahera jewe ngende gusuma hama jewe nteke nirire. Aho ewe ahubwo nyarutse umpa amafaranga jewe. Muhamara Musa, genda kirukanye. Nagenda kirukana. Mumesera ngo niwe Imana. No, no, no. Umugabo wanje. Oh Musa. Batubarire. Hariya uko wasiko je nubatse. Umviriza. Yo. Urisha umugabo bwawe bw'ubuhimbiri. Yirirwa mu rutuyuyu, kuko bazotanga amateka ngaha. Zana amahera gusuma. Amahera yo gusuma. Nyarutsa. Jewe. Ubwo bugabo turishinga butagira umutwe wabwo. Zana amahera yo gusuma. Yaradokosha. Je navuze ati rowimarise idaheze watashe saa 8 z'ijoro sinakugururi ndakuryamira ubu jewe ahubwo inzara igomba inyice. Ewe warosaba hano hose. Shira hamwe. Ahubwo shiraha. Amahera ngende gusuma. Impa amahera ngende gusuma. Je nk'ubu sinirirwa ndashwana. Ukaja kumfinisha. Umve ngo muta rowimarise idaheze. Nyarusa amahera jewe ngende gusuma. Ibyo by'amahera nabyo biriko biza gute? Iyo rowimarise ntayuzi ahubwo ikintu kihari jewe ndiko nafunze umukanda mu kugira iki uzane amahera yo gusuma ahubwo ikintu kihari. Kwari je umugabo ngaha muri rugo. Ceza amahera yo gusuma. Kwari je umugabo. Ndakumvura ukazana amahera. Ahubwo rero ahubwo ikintu gihari iyo rowimarise yiwawe. Ntuve ko atazana amahera yo gusuma. Zana amahera shira ngaha. Jewe rero sinkeneye kwicwa n'inzara reka ngende muri abantu b'urutuyu uriko uravuga ngende ngeyo nzogaruka ngaha kandi nawe uzosubira kujya ngaha ariko usabye imbabazi byose byabaye bya rowimarise sibyo? Umenye ko jewe nari ngaha ari je no gusigaranya abana nsigarana iki na kimwe cyose. Bisigura yuko Bisigura iki? Itariki zaraheze zari 8 zaraheze mpereza amahera ngende gusuma nteka abana bafunga. Rowimarise Reka shaka kuturatira. ikintu kihari umviri. Burya bugabo bw'urutuyuyu buze gukosha. Umura. Okay, reka rero bwo bw'urutuyuyu reka ngende muri bwo. Reka ngende muri bwo bungaburire kubera wewe wasigungaburira. Kandi narakoze ibikomeye muri le 8 mars. Bw'ubutuyuyu bugende bugaburire, kuko aribwo bugezwe urugo rwawe. Niwe kuwase gusoma, hari icyo ntakoze. Ahubwo ikihari, je na wewe, kugira wavuze ati umwe wese yimenye, wewe wimenye nanjye nimenye. Reka rero guhera uno munsi mwese yimenye. Tana amahera ngaha. Jewe ariko mwese yimenye. Yimenye. Jewe reka ngende muri ubwo bwa bw'ubutuyuyu, nawe wimenye. Uzosubira gushika ngaha, uzosubira kugaruka. Ahubwo wowe ngira ngo nta n'ubwenge ufise. Kumviriza, uzova hariya ufukamye no kuduga ngo duga ufukamye, hama iyo le 8 mars yawe nayo uyigumane. Ahubwo wowe ngira ngo Uyigumane. ahubwo urakubesha. Oya, uyigumane, uyigumane. Ariko Mana. Ubuzima, ubugabo buza bwita mu rugo rw'umuntu nkakata akagabo genda agafatana gufuma n'agapongora umutwe wapi kweli, wapi andakungana vyogenda basi.